Ma certamente, guarda qui, ma scuole, prossima því sem við sjáum það. Og við byrjum eins og grískir fræðingar að því að draga myndir og svo stýkjum við á veikli nekla og skoðum hins laga því. Þannig að hérna hringur og í þessu tóli mínu get ég ekki fengið að vita hvað miðjan er ekki þannig form. Þetta búum við til þrýting hérna innan í og alltaf hvort ég finn miðju hringin eða miðjuna segir við, þetta er miðju hringur en mér vantar þá líka tól til þess að finna miðju hvers striks en sjá hvað gerist, alltaf hvort ég get fundið miðju hringsins með því að þetta er nokkur veginn miðja, ég er alltaf að slumpa náttúrulega hvort þið er þetta er nokkur veginn miðjan á þessu striki og ég að reisa lóðlínur frá hverju punkti sem gera það nokkur með loðlína svona og þarna ætti meðja hrýsins að vera og ætti ég nokkur með að miðjuna hér þessu tíma svona, það er nema hvað þetta er nú svona slumpbreyting og ég er búinn að finna hrýsins miðjuna og draugum hitt ása þeir eru þessu lit, þetta er nýttur vikuna og svo loður eitthvað hér ekki þetta þessu aðeins en það er bara miðjan þetta er ekki alveg miðjan en ég sé að því þána og við ætlum að fylgja þessari mynd og svo skýrum við þetta sýnilega blum. Þetta er vestur, þetta er suður, þetta er austur, þetta er norður. Hér sjáum við ögn, hún fer hérna inn á sjónsviðið, skýst í gegn. Hér erum við, við getum mælt þessa vegna hér, setjum það punkt hér og það sem að ögninn fer út, það þarf að kalla bara U. Þetta U stendur fyrir unit circle í elstu bókum. Þetta horn heitir alfa. Getur mælt það. Þessi vegalengd hérna heitir litla t. Það bara minnir á stóra t. Og ég hefði þetta, það er svo sem geta skýrt. Eða teikna þessa línu alltaf þau eru í sig inn. Og bara byrja þetta í vesti. Vestur punkturinn stundum kallaður óendanleika punkturinn, það síðasta sem við getum séð. Kemur það svo sem ekki til alveg strax. Svona, og þetta fáum við gefið og það sem við erum að finna eru tvær vegalengdir. Það er á það reyta x og y og til þess að búa það er tvið. Það skulum við fella lóðlínu frá u á láréttu ásinn og það fáum við punkt sem heitir x og svo skulum við fella lóðlínu frá u á lóðrétt ásinn og þar fáum við punkt sem við köllum, ég kann ekki við kalla neðan við venjum, já, hann heitir y og svo ætlum við að mæla hvað og þessi heitir o, hann heitir alltaf o x er þessi, maður getur skrifað það einhvers stað svo sem en við skulum bara skrifa litla x hér ég ætti að skrifa stóra o, stóra a, r, já, og litla x þess að tákna og strangt til þetta ætti ég að skrifa stóra a og neina stóra o, stóra x og setja svo merkið þar sem ég dreg tvær sansja línu sér hvorum ég við þetta þess að tákna þetta langt en við skiljum vega lengdi frá o upp í punktin í hvort við í eða stóna
litla í upsilum. Þessi bara setja málið hérna, bara svo að trufla ekki myndið, þess að fara svona hátt er vegan einhvern upsilum. Svona eitthvað. Og verkefni er að sanna að x sé, ég get fundið hvað x er bara út frá því að vita hvað t er. Ég get bara mælt t. Það er hugmynd. Ég get bara mælt ef það er bara það sem ég er að mæla. Þess að hversu langt er í t? Ég vil finna hvað x er út frá þessari hérna mælingu og ég vil reynda þessi vegin hérna. Ég vil vita hvað hún er. Þess að geta að kalla þetta hnýtt. Og svo vil ég vita hvað þetta hérna er hann. Þá get ég búið mér til sko punktin x, öfsi. Þá get ég líka spáð fyrir það, já, hann er svona hér, þá veit ég hann bara svona langt til hægri og svona hátt upp hér að fyrir út úr hringnum. Og þetta er 1 mínus t í öðru á móti 1 plus t í öðru. Þetta þarf ég að sanna. Og upsilonið er 2t deilt með 1 plus t í öðru. Og við höfum bara einslaga þýðinga til að gera þetta. Má ég stroka út suðurhverfið? Bara því að við þurfum ekki að við halda hana. Það er fín æfing síðan. Bara þegar maður ræða síður svo að taka strik líka á suðurhvelið. Hlýtt hérna. Og sjá hvort að það röflir nokkur hugmyndin úr smíð. En ég ætla að stroka þá út. Það að stroka hérna var út þetta, svo við sjáum bara meira á myndin. Brota meira hér og við sjáum sko þrýtingana sem skipta máli. Í svona löguðu, þá veit maður ekkert endilega hvernig maður að byrja og maður gerir bara mistök. Við höfum bara eitt að leiðarljósi, við þurfum einhvern veginn að einangra stærðirnar Dóra og X, sem er þá hefur lengdina X og Ölsu. Og þurfum þá að reyna að veiða alla þríhyrningar sem eru einhvern veginn góðir fyrir okkur. Og þetta er bara gáta. Nú skulum við fara saman í gegnum þetta og ég ætla að spyrja ykkur því svo að það er gamlega að gera næstu svona og leiðum þess að taka það tíma sem það þarf. Og svo setjist þér niður í dag með hringfarinn ykkar og annað og prófið að endur skapa smíðin. Skiptu máli hvar auðið fremst. Það fer bara, það gæti verið hér. Bara ekki stær á þessu helminga? Nei, einmitt ekki. Bara þessi lína sem að liggur, sko, eða hérna, hún bara fer einhver stær í gegnum hringi. Ég getur verið hvar sem er. Ég valdi þetta bara frá þess að það getur verið hvaða, getur verið hvað sem er, sko. Já. Það er það að búa þetta. Þetta er það að sýna að X sé þetta. Það eru mikilvæg. Ég er alltaf að veita, ég er búin að gera þetta áður og x-ið er einhvers konar cosinus. Cosinus af tvöfaldu horninu og y-ið er sinus. Sinus af tvöfaldu samkvæmt reglu, þannig sinns. Og þetta er ekki kallaðast að sömu nöfnum, en þessar hérna formu, þessi framsetning á x og y kölluðu stundum stikun þannig. Segjum það bara upp á. Stikun þannig. Þannig. Og aftur bara árið fyrjum, svo hvað þetta er öflugt. Við þurfum bara að mæla með réttsteik hvað þetta er. Ef hann fer hér út, þá þurfum við að mæla hvað þetta er. Það fyrir ekki, ef hann fer hér út, þetta aftur. Ef að stringi hefði lagtist á þarna, þá þurfum við að mæla þessa á þetta. Ég geti bara sett mælingar á hvarðan, það er bara hvarði á íásnum. Er þið með? Þá byrjum við. Og nú byrjum við að veiða einslaga þríhyrninga. Við reynum að skrifa bara það niður sem við sjáum og tráttu tekið það maður rökst allt með vandlega. Samkvæmt smíð er þetta allt 90 gráðu hóp.
Og samkvæmt reglu Þalesar, sem við tölum um í morgun og því að það er ykkur á, er hérna 90 gráðu hóll, er ekki? Ok. Þá getum við strax skrifað niður þríhyrningar sem eru eins í lagi, eins lag. Og við byrjum þá á því. Við tökum eftir að þríhyrningurinn, sem hefur þríhyrningurinn Vaf og T, við sjáum það með augunum. Hann er allavega eins í laginu, en er Vaf og T. Hann er eins og hver. Eins í laginu og stóri í svona stað. Já, hvað heitir það? Vaffæksu. Hann heitir Vaffæksu. Og hann er Vaf, það er bara x-nit og y-nit punkt. Við viljum komast úr Evklíðskusléttin yfir nýtt, við erum að búið til nýttir. Nýttir, okkur vantar einn enn til þess að klára náðum. Getur eitthvað séð hver er góður? Já, er þetta ekki hóttin alfa hérna? Þið getið með augunum, tekið punktin U, lyft honum upp og lagt hann í vaff. Tekið punktin U, lyft honum upp og lagt hann í vaff. Þá sjáum við að þríhyrningurinn UXA er eins og hinn. Já, er það ekki? Af því að hér höfum 90 gráðu hótt. Nei, þá voru komið það. Þannig hér er þríhyrningurinn UXA. Þess að UXA er nákvæmlega eins og Vaf og T í lagi. Samanlagt. Nú, síðan er annað táknmál sem þið getið svo sem lesið og til mér því að þið viljið. En ef að þríhyrningar eru rétthyrndir og aðeins að þeir eru rétthyrndir, þá skrifum við á, í staðar fyrir að skrifa Vaf og T, þá kennum við þá ekki lengur við hotpunkta sína. Heldur lengdin. Þess að við getum skrifað, það er sýnið það, svo stróka ég það út af því að það er fyrirafræðinu. Þegar þríhyrningurinn Vaf og T, það má líka skrifa hann svona þríhyrningur. Og síðan er það lengdin Vaf og, það kemur fyrst. Þá skrifum við bara hnitum. Síðan kemur lóðréttastefnan sem heitir þá OT. Fylgir mig, nú er ég bara að skrifa að þrýtingin upp á annan hátt. Og svo langa hliðin. Hann er, það er Vaf T. Við gætlum með hugmyndinni. Það er önnulegið þess að skrá. Og svo bara er samþykki fyrir því að hætta þessum sko strikum af því að við viljum ekki hafa of mikið táknmál. Við vitum bara að það getur ekki ráttin eitt annað heldur en lengur. Þannig þetta er svona önnur leið og við erum þá bara að kveika á henni. Og fyrsta, þegar við erum að skrifa svona niður þríhyrning í liðum, að sjá alveg hvað að standa. Fyrst kemur Vaf O. Ja, svo kemur næst, við horfum bara fyrir þetta, O, T, og síðan kemur Vaf T. Við skráum, þá kennum við svolítið við hóttum. Fyrst reynum að skrá sko það sem við kallum kósínusinn. Kósínus er annað nafn yfir að skrá lengd aðlægra skammtímans. Bara til þess að vera með eitthvað kveð. Allir með. Bara, þú að kveikjum svona á þessu. Ég ætla að stróka þetta út af því við skiljum þetta núna. Það er langbest þegar maður er að skilja eitthvað, að skrifa það bara á. Við vorum svo strókað út. Það er hérna. Hérna. Við ætlum að hafa líka eitt. Þetta sé einingahringur. Svo er svona að við vorum að leggja drögin af þessi morgun. Svo sjáum við, það skiptir engum á það við köllum geislan. Svo velum við hann einfald. Þá get ég náttúrulega skrifa hérna meirinn á myndina. Þessi hérna mynd er bara ein. Um Vaf og Tétis. Þá höfum við það til að ég til að skrifa liðana í Vaf og Tétis. Þess að sama rauð. Hvað kemur í fyrsta svigan í Vaf og T? Einn. Það er þessi hérna. Einn.
Það kemur í næsta svíga í Vatnfoti. Lítið þér. Og hvað kemur í þriðja svígan? Að þá skrifum við bara Vatnfoti. Við vitum það. Við verum bara ekki á þér halda. Þá skrifum við bara Vatnfoti. Og hann er eins og hver. Nú ertu að skrifa líðina í Vatnfoti. Vaff X. Hvað það mikið? Alla leiðu vestri í punktin X. 1 plus X. Hvort er 1 plus X. Hvað fer hann svo? Þegar frá X upp í U. Hvað það langt? Ef við ætlum að kalla þá vegalengd Y eða Y eða Y. Það er akkur það sem við erum að finna. Eina sem við vitum er T. Það er mæling. Svo skrifum við það. T er eina staðin sem er það. Eina mælingin, skulum við segja. Eina gefna mælingin. T. Og hjálpið mér að lokum, hvað er uðað? Og við segjum eins og aðan, við vitum að ég leggjum, við höfum ekki líka ákvað á hann, við höfum ekki ákvað á, ekki eftir þessu. Þá var bara einn eftir, það er uxa, ef að skrá hann, það er aðeins erfið það. Eða hvað? Nú erum við að skrá UX. Við verðum að skrá hann eins og lögunin þess að fyrsti þrýtingur er ræð. Ég verð að skrá núna hliðina í UXA sem svara til fyrstu hliðar í. Ég verð að skrá sko hliðina sem er aðlæg hotninu alf. Ég verð að skrá kosinus hliðin. Hún er bara yksil og bóttir. Svo heyrði ég næsta svar á komin. Hvað er x a? 1 mínus x. 1 til hægri og svo dreyti x frá. Við leggjum alltaf staf og. Já, emeim. 1 og svo x til baka. Það er ekki tekkt getur þess. 1 mínus x. Íttir. Og svo er þetta langhlið a u. Allt í lagi. Við vitum það núna að það skiptir okkur ekki máli. A u. Í öðru verkefni gæti þetta skipta okkur máli. En þetta þýðir að þið getur fengið hlutfallajöfnur og ég ætla ekki að þykja stýta hvernig á að gera þetta, ég ætla að fá að ræða við ykkur. Af því maður veit ekki alltaf hvernig maður að byrja. Eina sem við vitum er það, við þurfum tvær jöfnur. Við verðum að fá tvær jöfnur af því við erum að leita tveimur stærðum. Ef við erum að leita þremur stærðum þá verðum við að fá þrjár jöfnur. Ef við erum að leita fjórum stærðum þá verðum við að fá fjórar jöfnur. Þá erum við að tala um óþekkta stærð. Ef ég er með eina óþekkta stærð og eina jöfnu, þá get ég fundið hver stærðin er. Eina frá jöfnum. Við þurfum tvær jöfnur, allir með tvær óþekkta stærðir. Það er ekki bara að byrja einhvern veginn. Það sem við vitum bara, við erum einslega þrýtinga, þannig að ef við segjum 1 deilt með t, er þá eins og 1 plus x deilt með y. Það er það sem einslögum því. Við getum sagt, það er líka sama og upsilon deilt með 1 minus x. Náttúrulega er eðlilega rauðsum tangensa og segir við t deilt með einum, mótlæg, aðlæg, er eins og y á móti þessu, er eins og 1 mínus x á móti y, allt þetta tangensa á alveg. Já, þess að þeir eru eins þessi þrýtingar, þegar við horfum á myndirnar, það þýðir að hlutfall, innbyrðis hlutfall varðveitist, það þýðir að ég veit hvað þetta er, þessi hérna hlið deilt með þessari er hlutfall, saman á því. Hún er kölluð hallatala, nákvæmlega, þetta hlutfall. Og hún er skilgrein sem tangensa alfa er mótlæg því að móti aðlæri. En líka þetta hérna, þessi lengd hér, deilt með þessari, er það ekki líka tangensa hvort hún aðlæg. Þannig að það skiptir ekki máli hversu stóri þrýtingar eru, bara lögum. Og svo ef við horfum á þennan, tangensa alfa hérna er alfa, það er mótlæg á móti aðlæri. Þetta er bara Júlíana og heimasmiðið tangensi. Segir þið já upp á, gerir þið það.
Eftir augljóst þið bara já, gaman, sniðut, hvað það kristið þú þessu? Þetta bara svona. Það þá bara að vera 90 gráður og eða einfarnir og þá öll eins dag. Já, við eins og smíðin var, við skal fara hratt yfir smíðin aftur. Við setjum grunninn, við smíðir og við setjum grunninn þannig að við fáum allt í 90 gráðu hornum, við bara viljum það. Og svo vitum við líka sko að regla Pýþagóras að segja hugsa 90 gráðu horn og regla Þales að segja hugsa 90 gráðu horn. Og nú nýtum við það sko þegar við förum að setja hnit á sléttunni. Þess að við höfum með hring, svo fórum við akkur í gegnum miðjuna og við höfum þetta 90 gráðu horn. Bara því það gott. Við réðum við þínum. Og svo erum við bara að skoða þetta hér. Við getum mælt þetta, sammála því, bara þetta beint stríð, við getum nefnilega mælt, það eru löng, við getum ekki mælt bóra. Við getum ekki mælt þetta hér, til þess. Við getum mælt þetta hér, við verðum að mæla eftir ás, segja já hátt. Já. Þetta er miklu betra, segja hátt, snjall. Svo til þess að finna hvernig við getum gefið þessu punkti hér nýtt, og gerum við það, við þurfum að skera í efstu fléttunni til þess að fá jöfnur í hitasléttunni, segir ég það. Skera í efstu fléttunni er eins og bókir jöfnur í hitasléttunni og hana nú. Þetta er langt sagt. Að skera í efstu fléttunni. Skera í efstu fléttunni er eins og að smíða jöfnur. Snýða sléttunni, einu snöfn. Að skera í efliðsku sléttunni er eins og að búa til jöfnur í snýða sléttunni. Það er bara gott að sjá þetta fyrir sér, aðstæða þessu ferga skerast það getur búa til jöfn. Og við eltum upp í einslega þríhyrninga og við viljum hafa þetta þríhyrninga létta eða réttninga. Það við ekki kveikja á hvað planið er í allri starffræði. Í allri starffræði. Það er svona. Við búum þetta bara til eftir ós. Og ég ætla að fara aftur í það sem við erum að gera. Við gerum þetta allt það sem við kvöldum abstrakt. En við gerum eitthvað sem við skiljum samt. Við bara sendum ljósgeislega. Og hvað sker? Þetta er það sem ég sjáum kannski. Ég skar bara suðurbólfið frá af því að þurftum ekki á að halda. Já. Þetta er ekki svo í handbóltanum, það munir stuðinni. Já, það ekki. Já, já. Já. Og eru þið ekki stuðinni? Það er ekki að fæða líka. Það er hvað það að byrja á því. Já, mér er ekki. Ég raskar það líka mikið. Og allt í lagi, þá erum við að skráa. Eigum við að skoða bara tangensa því við skiljum þá. En öll hlutföll er virka, það er bara að gera alltaf það sama. Ef við segja, nú lesum við þetta á íslensku hvað þetta þýðir. Þetta þýðir þríhyrningurinn vaff og ké er eins í laginu og þríhyrningurinn vaff og xu sem er eins í laginu og þríhyrningurinn u x a. Þessi þríhyrningar er eins í laginu. En þríhyrningurinn u y t. U. Það hefði ekki ekki það. Það verði ekki þetta með skiljum. Hvernig rökstu þið? Það er spænað á 90 gráðu horni. Já. Þú sér það að þú veist, ég veit ekki hvernig á rökstu eða öðru sem. Jú, þetta er beta, þetta er beta, því það? Já. Og þetta er beta ekki? Jú. Þetta er 90 gráður? Já. Hvað er þetta? Alfa. Jó, það er allir eins, gott eða. En, af hverju notum við hann við? Við höfum bara aðeins geta notað hann. Nefnum að þá erum við stærðina sko upsilon fílustíð. Það, við höfum þetta að prófa það, þetta er bara svona þátt að hugsa, af hverju gerðu þetta ekki frekar. Við höfum bara að geta að prófa það, af hverju ekki það, við höfum bara að geta að prófa það líka. En við skulum taka tangensa, þá getur sagt, af þessu leiðir, þið getur það nota þetta, þá höfum við að t á móti einum er eins og, þau var skoða næsta bara, 1 plus x á móti y, er þið ekki sammála því? Getum við sagt þessi sammáli eitthvað á þriðja, nei hérna, jafnt og eitthvað á þriðja þríhyrningnum.
Já, 1 mínus 6 stig með því. Já, 1 mínus 6 saman því. Og það getur við. Ha. Það er eitthvað vitlaust í þessu. Nei. Hvað er vitlaust? Miðjan. Aftur. Upsilon til með 1 plus 6. Já. Þegi. Það er alltaf annað deilt með fyrsta. Og þér ekki þetta er inn. Nei, þetta er þessi á móti þessu. Þessu sem ekki annað heldur en reyna að finna ekki út úr þessu. Og ef við myndum til dæmis fara þýtt í þessari hérna jöfnu, þá getum fengið út af x í öðru pluss upsilon í öðru jafnt og einn. Við vitum það. Það er bara hérna hins. Já, þetta er ekki alveg það sem við viljum. Við viljum. Við verðum að sko klóra okkur í skallanum og segja hvað er plan? Hvernig við gerum þetta? Við viljum hafa x í einni jöfnu og t í einni jöfnu. Við viljum ekki hafa neitt upsilon. Já. Segir að annað eitthvað sem við fyrsta. Já. Af hverju það er? Af hverju? Já. Bara því ég veit að það er tangens. Já. Það er bara... Já, það er Það er ég vanur því, ég veit að það er á góðum slóðum það. Þetta er allt saman, sko, þetta er allt stærðin, þetta er allt saman, alveg saman hvernig að hugsa að þetta er tangens af öll þessi hluta. Og það var að býða eftir. En við þurfum við smá bobba. Við þurfum að vera með tvö jafnaði merki, þrjárstæði. Við viljum ákveða, við þurfum að sjá það, þetta er svona svolítið eins og í klíku, við þurfum að útrýma einu. Hverju með útrýma, ekki klíðinu, það er það sem við viljum. Yes. Hvort eigum við að eyða út x-inu eða y-inu? Við þurfum bara að taka þessi ákvörðum. Getum við gett bæði? Við þurfum að gera annað í einu. Já. Ef við fyrst, allir að ég segir hvað mér dettur hug. Það geti verið svona. Hérna er ég með einu jöfnu og ég get einungur upsilon úr henni, samanlega því. Og svo er ég með þessa hérna, svo er þetta hérna líka jafna og ég get einungur upsilon úr henni, samanlega því. Borgum, upsilon er eitthvað og upsilon er eitthvað annað. Það er að prófa það fyrst. Fyrst nota ég í fæ, ef að númera þær, setja kannski svona leika litinn, þessi nummer 1, þessi nummer 2 og þessi nummer 3. Við þurfum að vera með aðgera á þetta, en ég ætla að segja að ég ætla að leysa jöfnur 1 og 2 saman og leysa í úr þeim. Og leysi í úr, svona, að segja þetta. Og ég ætla bara að segja hvað ég ætla að gera, það er góð regla. Þess að ég hef þá t á móti einum er eins og upsilon á móti 1 plus x. Hvað er þá upsilon? Nú þá er upsilon ekkert annað heldur en margfættum í gegn með 1 plus x. Upsilon er þá t sinnum 1 plus x. Hérna er ég komið upsilon, en við skulum líka gera þetta nákvæmlega sama fyrir 1 og 3. Leysi í úr 1, jafnt og 3. Já, ég ætla að skrifa fyrst upp til að ég er með g, deilt með einum, er eins og 1 mínus x deilt með upsilon. Þá get ég margfaldað í gegnum jöfnunum með upsilon og deilt síðan í gegnum jöfnunum með g, þá fáum við upsilon er 1 mínus x á móti g. Og að sjálfsögðu erum við líka að æfa okkur í algjörnum. Hvað græddi ég á þess? Af hverju hjálpa þetta mér að finna núna x sem fall af t? Af hverju? Við erum ekki lengur nóta upp sem. Akkúra. Ég segi mig eins og eftir í samsömmunni. Já, finnst að þetta hér er eins og upsilon og þetta hér er eins og upsilon. Þá hlýtur þetta hér að vera sama, þetta hér. Þetta er það sama, við erum búin að segja að hvort tveggja er eins og upsilon, þá er það sama.
Það það sem gefur okkur jöfnuna. Þetta undirstöðu hugmyndi línulegra algebru. Dóttir, þar með lærum við líka eitthvað annað hvernig við lýsum jöfnum. Þá er g sinnum 1 plus x það sama og 1 minus x til með t. Þá er bara algebra eftir og við þurfum að sækja x úr þessum jöfnum. Við skulum bara gera það. Og ef við margföldum í gegnum þessa jöfnu með t, þá styttist út t í hægra megin og við fáum t sinnum t í vinstra megin og það er t í öðru. Samanlega þessu. Þessum við taka ekki allt á stórskref. Þetta er alveg jafngilt því að segja að t í öðru er sama og 1 mínus x á móti 1 plus. Þá skulum við ekkert endilega taka þetta skref sem við vorum að taka. Við vorum að einangra t í öðru núna. Hvað segir þau það? Þau eru ekki hægt að við bara. Þá strókum við bara út. Svona er starfhæðin. Tekur næsta spil. En við getum sagt að ef t í öðru sinnum 1 plus x er sama og 1 minus x. Allir sammála því. Já. Og hvað kunnum við meira? Það eru náttúrulega dreifireglu. Já, já. Margfaldin í sviga. Næsta skref er að margfaldin í sviga vinstra megin, við fáum t í öðru plus x sinnum t í öðru. Það er sama 1 mínus x. Ef við ekki að velja að setja kannski x inn vinstra megin í jafnaðarmerkið og t inn hægra megin í jafnaðarmerkið, þannig viljum við enda með þetta. Svo segir við allir, það er gott plan. Það er gott plan. En svo skrifa maður hjá sér ef maður er ekki örugg. Þá setjum við allir að sópum x og mörgum vinstra megin í jafnaðarmerkið. Það er x. Ég er vinstra megin, ég ætla að leggja x við beggja vegna, þá hverfur það hægra megin, ég fæ x plus x t í öðru og t í öðru sem er hérna vinstra megin, hérna, það fyrir hingað, segjum við. Og þá höfum við að þetta er 1 og hvað fór það? 1 mínus t í öðru, svona. Þetta er flott, það er alveg að fæðast hjá okkur. En við viljum einangra x. Okay. Næsta hugmynd. Hvað getið gert við vinstri hliðina hér? X út fyrir sviga. Þátt. X út fyrir sviga vinstra megin. Þá er eftir 1 plus g í öðru. Og hægri hliðin er óbreytt. 1 mínus g í öðru. Alveg stórfi. Eitt skref eftir. Hvað er þetta? Deila hægri hliðin með einu stíðu. Já, deili í gegnum alltaf jöfnina með 1 plus t er alltaf með deilum í gegn. Skal skrifa þetta einu sinni. Deila hérna með 1 plus t í öðru og líka hér 1 plus t í öðru. Já, það er valið þannig að þetta verði 1. Þá höfum við að x er 1 mínus t í öðru á móti 1 plus t í öðru. Og ég ætla að setja punkt hér eða lítinn kassa. Og ég ætla aðtöfa hvort að þetta sé það sem að byggðu. Að kíkja. Loka augun. Jú. Það er eins. Gott. Þá var það koma. En við erum bara búin að hægsa. Nú skulum við beita nákvæmlega sem við tæknir til þess að sækja í. Eða hvað? Nú vitum við tvær stærðir af þremur. Við vitum nákvæmlega x er, við vitum hvað t er. Ef að t er til dæmis að hálfur, bara segjum það, þannig að þess aftur bara hvernig við erum að nota þetta. Segjum bara að t er væri hálfur, þá fyrir við að þetta er allt saman 1. Segjum bara að við segjum að t er hálfur, er það ekki endið, en þá vitum við hvað x er. Þannig, þá vitum við hvað hægt er það. Við getum bara að reikna það, getum við að segja að reikna það í hugann. Ef t er hálfur, þá er t í öðru 1 fjórði, ekki? Og svo upp á strikir 1 mínus 1 fjórði, upp á strikir 3 fjórði. Sjóðu þetta, ekki bara hálfan, það er 1 fjórði frá einu. Undir striki, ég nefnar það, allt í lagi t í öðru 1 fjórði, hálfur í öðru. Undir striki er 1 plus 1 fjórði, það er bara 5 fjórði, 5 fjórði. Nú, upp á striki var 3 fjórðu og undir striki er 5 fjórðu.
Hvað er 3/4 deilt með 5/4? Ég var að reyfi upp þá reglu. Hvað er 3/4 stóra deilistykki deilt með 5/4? Og þá kunnum við þessa reglu, við skulum aðeins bara reyfi upp í leiðinni. Þetta er teljari, þetta er nefnari. Og hér upp á er þetta að hvernig hugsa þetta? Þetta er þá nefnari. Þetta er teljari. Þið eru sér hvernig með inn í stríð. Þá rauður sér upp á. Þristurinn efsti, hann er teljari. Og fjarkinn næsti, hann er teljari. Teljari því bara verkið på stríki. Eins og hver á nefn. Já, nei, stekir meira. Og nefnararnir fara niður. Það er fjarkinn þarna. Og fimm mann hér. Hvað stýttist út? Þetta er stýttast út og þetta er ísinn. Gótt er. Þá vitum við nákvæmlega fyrir í þetta viku. Þetta er nú bara í fyrstu viku. Það er einfalda brotabrot. Og við verðum bara að sjá hvað getur notað það. Við getum mælt þessa veling, þetta er hálfur, þá vitum við, já, þetta er 3/5 hingað. Getum við breytt 3/5 í tugabrot í huganum? 0,6. Þetta er 0,5, þá er þetta 0,6. Allt í fína. Þá áttum við bara að vita að þetta er 0, allt í lagi. Við vitum að þetta hér er hérna 1 mínus tíu jöðru að deilt með 1 pluss tíu jöðru. Við vitum hvað þetta er hérna langt. Hvað er hérna langt? Og U, hvað er það langt? Hvernig hringur þetta? Bara 1. Af hvernig veistu það bara 1? Þetta er radíus geislinn. Þetta er geislinn. Þannig ef við vitum, ef við vitum hvað þetta er, við vitum ekki hvað þetta er, en við vitum hvað þetta er, þá getum við náttúrulega nota regla Pýþagórasar. Þannig að það er ein leið, x öru, sekkiðinn, jafnt og þúsundstölinn í öru er jafnt og einn. Við erum náttúrulega að regna kósínus í öru, plusínus í öru er alltaf einn. En við þurfum ekki að gera það, það er bara svona stutt leið. En við erum líka aðeins náttúrulega að verðum að gera. Hér á því, viljið þið fara þá leið? Eða eigum við að nota sömu tækni, ég vil að hana og notuðum hana. Við höfum við sömu tækni og við notum á. Allt í lagi, nú skulum við setja kassa utan um þessa niðurstöðu svo við dýnum við ykkur. Mikilvæg jafna. Hvað er þessi stikun köllu þá? Þeirnum x og y út á tíu. Stikun aðeins. Það var það leið sem að datt var í skurðina þegar þetta fór upp í hinni. Nú vantum við bara smá hjálp. Þetta tókst einhvern veginn að finna x-ið með skipulegum vinnubrögðum. Þetta er bara eitthvað höfð hvernig getur fyrir í. Sjáu því, hérna erum við tvær jöfnur fyrir í. Þannig við þurfum ekki að byrja alveg frá byrjun. Þess að ég fæ í-ið ef ég set x-ið inn í þessa jöfnu. Hvað segjum það? Eða þessa jöfnu. Veljið jöfnu, bortu að stinga x-inu inn í þessa jöfnu eða þessa jöfnu. Ef ég lítur út fyrir að vera þægilegri, það er ekki verið að deila mér. Allt í lagi, það skulum við setja númer á hana. Hvað er númer ég verður að nota? 1, 2, 3, að nota sverð. Setjum x, jafnt og 1 mínus t í öðru, deilt með 1 pluss t í öðru, inn í sverð. Það er lítið stór t og sverð. Það er eftir, þegar maður er svona handskrif, þá getur þetta verið, þá getur þetta nefnum. Þannig bara gera alveg spjót eða sverð. Setjum þessa inn í sverð. Góð. Það var bara fljótið að skrifa hérna jöfnunu. Því ég nota þetta svo oft að setja svona sverð við. Þá er ágætt að minnast á þessu. Langar jöfn. Setjum x, jafnvel einnig stíður inn í sverð og fáum. Þetta þýðir, þú sjáum, hvað gerst. Upsilon er, og þá notum við sverðið, t
sinum 1 plus x, skrifa formúluna. Næsta skref, nú setja x-ið inn en æri hliðina inn. Hér er 1 plus, já, ég var að setja 1 mínus k í öðru, deilt með 1 plus k í öðru. Þannig er ég með tvo liði, hvað ég gera næst í það sem við sögum. Ég er að samne, við þurfum bara að fylgja leikreglunum stærðfræði. Þá gerum við samnefnt og hver er samnefnarinn? 1 plus t í öðru. Það er ekkert annað sem kemur til greina. 1 plus t í öðru, deilt með 1 plus t í öðru þá, er 1. Plus 1 mínus t í öðru, svona, og deilt með 1 plus t í öðru, svona. Það er ekkert annað sem við getum að gera. Núna megum við setja upp á eitt strik. Þetta er áfram með reikningana. T býður átt eftir að vera utan, spett eftir að komast inn. Og 1 plus t í öðru plus og hinn liðurinn 1 mínus t í öðru, allt saman deilt með 1 plus t í öðru sem í lokast, einföldum teljaran og við leggjum saman þetta tölurnar í teljaranu, hvað fáum við þá? 2. Þessi býður alveg að fá komast. Þeir hér 1 plus t í öðru og nú viljum við losna með svigana og skrifa þetta sem brot og margföldu bara t við 2 og þá fáum við úrlega t deilt með 1 plus t í öðru meira einfalda í ekki og kíkja og það var þetta rétt aðeins að býða fólki skrifa hvað segir þið, er þetta það sem ber um það bregum þetta er Lott er, það var gaman. Þá erum við búin að, ef ekki að setja þetta í kassa líka. Þetta er einhvers veitthvað. Setjum þetta samt bara í öðru í kassa. En ég ætla að skrifa núna niðurstöðuna niður, því alltaf það sem ég er að beðin að gera, ég skrifa það neðst. Hef sýnt að x er 1 mínus t öðru, deilt með 1 plus t öðru og upsilon er 2t deilt með 1 plus t í öðru eins og beðið var